Issa poiss. Vahi, kus seal oled tünne. Palju seal tünnis kütust on? Meie elu ajaks vist piisaks või? ma arvan küll, ma saaks terve kõradi, ma ei kujuta ette. Terve põlvkondsust ära sõita vist. Saaks rongi enda lasta. Jah, yeah. palju hakka kinni. Martin, kuhu sa mind viid? Kuhu kohta sa oled toonud mind? Kus juksed tünnid asuvad? See on Maardu kant. Maardus sa oled toonud mind või? Ma ei tea, see on kahtlane kant, mida me teeme siin. Uustame seda värske kütuslõhna. Kütuse lõhna või? Seda masuudi lõhna või? Ja. Mingi tuulega pidi seda tunda olema kuskli koha pealt, kui nad seda laevad seal seda vagunist välja vist kunagi. Meil on tegelikult üks väike Belgia projekt. Belgia projekt? Belgiast pandi meil teele üks sõike mänguasi, mida ma ei tea, mis kõrrel sellise asja peal ütleb, aga ega ta seda näinud ei ole varem. Ja siis... Kunagi väga ammu olen. Siis lähme vaatame, mis see on, kas selline asi meile üldse pakuks huvi? No lähme vaatame, jah, et Martin isa on meid siin üllatanud mingite asjadega, et minge mööda sõitsid, jah. Minge tooge Maardust üks asi ära. No Martin teab, mis asi see on. Ma olen ka kuulnud juttu sellest, mis asi see on. Pilte otsaselt näinud ei ole. Ja ma isegi ei tea ka, mida sellest arvata. Nii et vaatame seda asja. Ma arvan, et see meeldib Panderasele rohkem kui sulle. Aga see ongi siuke kahe vahel või? Nagu auto ja kahe rattalise vahel või? Eks siis kolme rattaline. ongi, on kolme rattaline. Aga vist on, oli. No ja küll, ma ei tea, vaatame. Siin on mingisugune logistikaplats siis või? Kust me peaks saama selle asja ära tuua või? Ja siis ma ei tea, kas see pariks peaks meie kätte või läheb see otse põlvasse või? No kui me suudame tõselt aagiselt maha kookida enda tõstukiga näiteks, siis me võime teha kohe keetsida. No võt! Ma olen proovin numri külge ja kus juures nali on see, et see on B-kategooria pild. Keegi sa aru, milleks me räägime isegi või? Jaa, kui varsti näevad. No võt, keerame siia platsi peale sisse, vaatame, mis siin on siis. Logistikaplatsil on niisugust palju retkasid ja kärusid. Maverick või? Marvik. Marvik. Terminal. Tundub, see on nagu mingi vaheladu või? Tundub, et mingi transport nii jõrk, jah. Et jah, Marvik tõi meile selle kiirelt ära, et mul on veel nädalaga puhkust, et äkki ma saan siin väikse tirta. Võt, Belgiast igal juhul tuli siis, jah? Jah. Ja transportsid selle siia, nii et ma ei tea, googeldage. Saate küsida, vaadata, kui midagi transportida vaja on. Tundub, et retka värk, noh, Panderase värk jälle on siin. Alati me käime siukestes kohtus, kui Panderast ennast kaasa siis olen. Kontor, office. Kontor. Kus see kontor on? Ma ei tea, siis võtame mingi suha asja järgi. Kuule, siin mingi paet on ka. Noh, mis asi see on, Martin? Kuidas seda nimetatakse? See on auto ja mootorrattar istsugutis või? Mõelda, mida kõike võetakse välja. Uskumata, mida võetakse välja. Kuule, kärgur ref on ka tühi. See kärgu ei ole ise siia sõitnud, see toodi konteineris ilmselt need asjad siis, jah? See toodi tendiga, ma arvan. Tendiga või? Kui on refiga pumpa, seal vist teisel pool oli meestel siin platsi peal mingi kompressori moodi asi. Oled sõitnud üks asjaga? Ei. Ma ka ei ole. Kui see on kahe kohalise? Jah. Need on pidurid ja järgid. Päris imelik tundub. Heideks see driftik ka? Ma ei tea, see lõpp kuledi tõstab nokka raist. Keerab küll ette ja siis lõpp. Valete käiku. On tavaauto kast on siin. Neli käiku. Oi jumal, ma ei tea, lähme viime selle oma sinna koopasse ja siis ma ei tea, inspekteerime lähemalt. Tegemist on buumiga. Näe, seal see buum on siin külje peal kirjas. Mingi obune on. Obune, see tähendab juba obujõudu ja kiirust. Nagu Ferrari, Lamborghini. Beatli mootoriga. Ole vaid. See Volkswageni mootoriga. No ma ei tea, noh.
Ma ei isegi tea, kas see on siuke olukord, ei tea, kas nutta ja naerda ja kas üldse tahaks omad siukest asja või mitte. Peaks proovima sõita sellega. Ma ei tea, kas me saame sellega ka sõita ka või arvan, või sõidab Martin isa sellega. Ma arvan, et sellega on jumal põli sõita tegelikult. Kas sa tahad sõita ja ma istun üleval ja filmin või? No ei. Nii et vaatame, kas me teeme sellega mingi klippi ka või ei tee. Siin on jumal hea, et käed oled värgid. Turvavöö on siin, kus turvavöö tuleb? Ma ei tea. Ja see on B-kategooria ja lühi lubadega võib sõita, see ei ole mootorratas. See on auto või? No see ei ole auto, ma ei tea, trike või? Trikes kutsutakse neid. Ja vaata, millal niimoodi karpaga mootorit, valksu mootorit näppisid. No vaata, nüüd näpin. Keerame peale, teeme vutsu, vutsu. Siit kõik rõvid paigast ära. Mul tekis kohe arutelu siin bussi peal, et kui see on B-kategooria sõiduk, trike, Kas siin on kiiver kohustuslik? Ei ole ju tegelikult. Ei ole võimalik ju. Tähendab, soovituslik oleks, aga nagu Martin ütles, kui katust paned sellega, siis on nagu nii kehvad lood. Ja turvavöö on isegi olemas. Kuidas me siin üles? Issand jumal! Millega me tegeleme siin? Oota, kas ma siit... Need ongi mulle või? Ei. Siin on need, aga need on nagu... Ei, aga ülemisele. Need on ülemisele. No ma saan jala siia panna. Ma tahtsin üles minna. Ma tahan ikka vipkoast. Ai. Hold my beer. Ma teen kaugel. Kõlega see pöösi mugav. Saad silitada su pead siin ilusti. Sellega on hea ju mingi randa minna. Kõle, me peame Marko välja kutsuma. Peaks mõlevad siia istuma. Marko peaks filmima, mida sa välja peaks nägema. Või, lähme kutsuma. Näe Martin, anna minna. Pat tööle ka või? Võtme kaotsin. Kus on võtme kaotsin? Ma käima. Enne mõnid ju. Ma võtsin võtme eest. Ma ei tea, ma arvan, et see on ikkagi rohkem nagu paaride suunitusega. Sellega kui need ümber ei taha minna näis. Selles mõttes, et kaks mees sellega sõidavad on veits nagu kehvalugu. Ma tõige väga kõva ajal. Me oleme koha peal paaritada. Ookab. Tuled. See ära väsid, ma saan üle võtta. Teeme romantika. Ma saan telefoni näppida. Arti. Siit. Ei, aga mõtle, ma saan siin telefoni näppida. Sa oled sõitnud. Ja ma saan niimoodi sõitnud. No, väga veida raparati ütleme niimoodi. Nii et ma arvan, et see on ikkagi paaridele mõeldud sõiduk, aga noh, tegelikult moodsas ühiskonnas ikkagi meil on mees paare ka. See istaja tundub. See mõttes ei ole vaheti. Nii et ma ei tea, mis sellega saab, kas me sellega päriselt sõitma ka lähme või ei lähe vaatu, see selgub mingi lähipäevade jooksul või see läheb põlvast ära ja see on müügipill ja mõned huvilised on. Või kui alles on, siis saad ise ära osta selle põhimõtteliselt. Ja palju siit asjad maksavad võrna aimugi. Eks ta siuke hobi sõiduk ole. Palju maksavad, sellest saab ikka, ma ei tea mille. Aga vaata, tegelikult on omamoodi äge ikka. Ta on äge, jah, aga pole minu nish, vaata. Panderas võib-olla, eks sul hundi rattaid siin. No mis see on, Martin? Petad Nissanit või? Ma ei tea, oks kahju BMW-st ka. Jah, küsitud vist oli, kus BMW on. BMW on vedelenud Nurklas nukrat põlvas tükk aega ja siis Martin isa üritas ta ka Tallinnasse sõita ja siis käis ka boom või? Paisupaak lendas õhku. Mõtlen, kus see paisupaak on, ma sõngi siin. Ai, see eile selline see. Mul oli vale paisupaak üks. Sa mitu paisupaakis ostnud oled juba? Kaks. Kaks valet või? Ei, üks on õige. Nii, jah, Martin siis elustab oma BMW-d siin, et pani uue tuning radika või? Paned uue paisupaagi, mis kurjad plaanid sul sellega on? Talv on lähedal. Talv või? Winterbeater või? Mingi idee oli, siis müüd maha ikka ja müüsid või? Ma ei seal, kui ei müü veel, vaatame. Paneme selle Viceweb'i selle Do It Yourself kiti allaki. Aha. See oleks väga. Ja siis talvel sõita lokiga või? Siis ei oska suvel elma sõita. Jah, siis pead midagi sõvim proossa. Võt, Martin elustab seda autot, siis Trike viidi ära siin Martin isa poolt. Trike on juba arvel tegelt. On arvel juba või? Aha. Et põhimõtteliselt saaks sõita, kui me põlvas oleks. No vaatame, kas me jõuame selle ka siia klippi panna, aga peale seda, kui Martin oma auto ära elustab, siis
tuleb S4 episood ka, aga seda ne näete teises episoodis siin ei näe. See on siuke random stuff, mida me teeme niisama. Ja rääkides veel niisama asjades, siis üks päev käisime siin Arti juures. Vahetasime bussil rehvid ära, väiksemal bussil. Siis mina tõin endale rehve, Martin sai rehve, et esirehvid kuluvad ka driftis ära. Et Martinil ühed esirehvid siin, siis on mulle ühed esirehvid. Ja siis ma võtsin veel tavarehve ka põletamiseks, et minna trenni. Vaatame, kuidas me siin trenni jõuame, et kõrvalsõit on ka vaja ära teha, et auto on valmis. Auto ootab siin. Põhimõtteliselt on talle Villeri poolt vaja uus tarkvara peale kirjutada, mis on täiustatud uuesti. Ja siis saaks trenni minna. Kulbilohu trenn tuleb huvitav, kas me jõuame sinna või? Äkki näitame seda siin episoodis. No, võibolla. Kas peame minema kulbilohku ainukeste trenni, mis võistlusi toimub või pea? Võib ju minna, kuigi sul on sealt võit all üks. Aga mul on see märja ilma võit, et äkki tuleb kuivas see kord, siis kuivaga ei ole seal tegelikult väga palju sõitnud. Aga pussil on esipirn vaja ära vahetada. Ei põle. Nii, et vaatame, mis me siia episoodi veel paneme siis. Mis see miigi põhitõed üldse on? Kuidas ta erineb üldse tavalises kevitsest? Tiigil on põhjus see, et... See on tiig. Ja miig on see tavaline kevits, mis on kõigi kodus on jäänud. Et siis miigil tuleb see traat võib ise teest, siis siin sa pead ise anma seda. Ja see on ka põhi nagu suur erinevus. Et siin tuleb lihtsalt nii-öelda leeg sellest Wolframist, mis siin on kaasikeskkonnas. Ja ise pead nagu juurde anma. Ja kuna me kehitunud on alumiinud, siis alumiinumil on see tekk, et ta muudab poolu liikumissuunda vahepeal, et põletad ära see nii-öelda oksiidi hiit, mis siin peal on. Et see on nagu põhielinus. Ja muidu on tavaline kehitus ikka. Aine. Jah. Magnus on vahepeal ostnud endale kevitse ja tahab õppida tiigima. Ja siin ta teeb meil projekte, et ta siin algus kevitus niisama mingi tulpist kokku. Kus on neppanid kõik? Seal on üks ja siin loobelid mingid ja... Vaata see niisama kevitamine kokku, noh, see tüütab ära. Nüüd me oleme annud talle normaalselt teed. Minu Nissani summuti sai tegelikult ümber kevitud, me viskasime seal sukkad ära, sellepärast sukkad läksid teiskorda katki. Ja nüüd on Martin ostis siin endale tuning selle radiaatori, millel on müstiline auk. Originaalis on ka see olemas, aga originaalis on ta eraldatud selles põhivannist, on ju. Mingi ülevoolu kanal, ma ei tea, mis asja see on. Aga sellel on ta kõik ühes tükis niimoodi, et kui selle mingi vahe tükis sisse paned, et see ikka pimedaks vesi poole välja. Ma ei saa aru. Me nüüd tükka aega Martin kevitus, miks me oleme lollid või mis viga on, nagu miks see tootja on teinud siukse aftermarketiga kareikas, mis siis sobib põltum külge. See võibolla on mingil muule variandil, võibolla on siin augus mingi. Jaa, ma seda ütlesin ka Martinil, aga tal seda auku otsaselt vaja ei ole niimoodi, et Magnus kevitab meil kõik augud kinni, mida vaja ei ole. Nii et tal on puuma. Vaata, tal on see liigutus, on ju pea sees see maske vett. Meeldiv kevitus teeb ägelt, et... Kõik ei ole ka vaja filmida, sa võid need asjad ära udutada, ma võtan ühe limonaadi. Küll me täna tööd edasi teeme, au sõna! Martin, mis lakud ma autot? Mingi ML-i tahmaga on koos. Ma ei tea, kui see osa nüüd välja tuleb, kas rikkusid ära tulevad see osa või mitte, aga jah. Kuradi tahma peletis oksendas kuradi ökopilli peale. Seljakott on tõstuki peal aetud, et vaadate, mis seal esisillas koliseb. Kui elektriautot ei pidanud ju hooldust vajama. Jah, või täitsa ime, elektriauto vajab remonti. See on esmakordne nähtus, enne kuulmatu. Sellest ju need elektriautomaalikud ei räägi, aga Karel ja Martin räägivad. Tegelikult peab elektriautot kooldama ja tegelikult, kui ma kunagi vahetasin neid vedrusid, siis mulle... ma jätsin ühes taviku konni panemata, sellepärast ma ütlesin, et ma olen ostanud homme uuevata. Kaks-kolm kuud hiljem, jah. Aga näed, mul on taviku konni täna ostetud õhufilter, või tähendab salongi filter, vaata kui suur. Miniatuurne, võtta välja siit. Ma isegi ei tea, kus see on. Sa võid googeldama, see on ilmselt salongist kus viga. Oled sa nii suurt filtrit näinud? Mini autol mini. Mini filter ja siis ma ostsin õli. Tegelikult ma oleks saanud seda kulfõli ka võtta, aga on siis teine õli. Ta on transmissiooni õli, see on selle kasti vahekasti õli.
see kast, mis selle taga on nii-öelda. ATF tavaline käib selle. Vaatame ja vahetame stabika kondid mõlema tees ära. Nii suured karbid. No ilmselt kondid on ikka miniatuursed jällegi. Filter on nagu nii väike ja siis stabika kondid on sõike kõrpe. Elektriauto hooldus, aga tegelikult vaata, see kit kõik maksis kuradi mulle alla mingi 60 eurost. Aga vaata, mis seal ees koliseb äkki veel midagi läbi. No kondid on ikka väike, siuke numpsikne. Vaata, äkki nüüd saad rinkal ka aega juurde. Jaa, saab. Nii et tõstab üles ja vaatame, mis seal veel on. Äkki tuleb veel midagi välja, äkki peale kontide veel vaja sarniiri või midagi. Ma olen, võin öelda, et ma paar korda olen põhja vastu maad sõitnud enda garaasi sisse sõidu peal. Ma olustan ära mõnikord. Sa tahad öelda, et sa oled mu akku pakki kriipinud või? See nii tummist kaitset ei ole või? On ikka. No vaatame üle kahjustuse, et sa pead ära ostma nüüd selle. Kus sa kriipisid makut? Siit vist. Siit sa kriipisid makut? Siit äkki. Oi, aga siin on plastikate ja tegelikult on metall raamises. Nii et ei ole hullu. Jah. Kuule, võta kaamera, siis ma loksutan mingid asju. Vaatame, kas nesi sillas on veel midagi läbi või see lihtsalt see lahtine stabik otskeb igal pool vastu. Võtan endale valgusega. See on valgus või? No nii. Kas see kont on läbi või? Kuule, see ei olegi läbi. Ma võistin nii sama kundi või? Kus see varas on? See on jumal korras ju. On jah, selle ma panen autosse. Sul oli mingi vedru selle autosse või? Oota, aga kuhu ta vastu käib? Siia siis või? Kas see ots käib siia vastu või? Kuule, ongi nii või? Aa, sa mõtled... See ta paindub läbi nii palju. Sa mõtled lühemaks tegema seda... Aa, ei, teisemalt külge äkki ka pere siis. Jah. Ma arvan küll, et... Või äkki on amordid läbi või? Äkki on sarniir läbi? Vaata, kui nüüd sa madalamast lõdet, siis see asend muutub võtta. See on? Sarniir tuleb lähemale. Või see? Lõdet tuleb lähemale selle... Midagi? Kuule, mis see on? Starter või? Aa, see on elektrirooli võim. Ei, see on see konditsioneeri pump. Ei ole, rooli võimu küll see on. See või? No see on rooli võimu, aga seal on kondipump. Sellest ma ei räägi, mõtle, sellest saab ju drifti otuda. Äkki natt on hea. See siis on? Midagi on kuskalt lahti lihtsalt. No, sõike tunne on küll, jah. Ma ei tea, mida on filmil, et see vahepeal. See siis? Piuksub. Me oleme lihtsalt neid hasartis siin. Kõret, me ei tea neid auto võtmist. Lausult on 18, aga ma võtsin 17. Õige. Tundub tummine. Vaatage. Tundub küll, aga... Nii, latt on kinni. Mis asi see? Vaatame, tuleme kaamera käest panema. Tuleme koos vaatama. No vaatame koos. Tuleme kaamera käest ära, kui leiame, siis ütleme. Nii, diagnostikud on tööd teinud. Diagnostikud on tööd leidnud, aga vaata, kurat, kui ikka siuke asi on, vaata, selle peale kohe ei tule, tuleb ikka käega kõik katsuma hakata. Tulge ma näitan rahast jälle. Kurjad, see esisillas koliseb, kogu aeg midagi, aru ei saa, Martin ka lõigutub, no midagi koliseb. Ma võtan siit kinni, ei ole, ja siis võtan siit käega. Oi, ei tea, jah, mis on siis see koliseb siin. See on mu kallis konditsioneeri pump siin. Vaata, rihma pealt pole mingite kummifuksside peal ja kuradi niimoodi vändardab, aga näed, ära pole kadunud ja jumal tänatud, et see auto tõstub küll ikkagi pandanud. Ma sa küsisid ka, et kondi tööle pole, miks see niukest põrinat jäätakse tegema? Ma ütlesin, noh, see kuule tões ventikast põriseb. Ja mingitest kurvidest tegi eriti võtta. Jah, siia on nüüd vaja 4 uut puksi osta siis. Vaatame, kas me võtame esimesest või võtame suvalised tummised puksid siia kuradi kuskugi üles kandis. Meil on isegi neid kuski tummised. On, jah. Täna ma küll ei viitsi neid lahti teha, ma näen, et need on nii roostus juba. Ma lasin siia määrat peale. Kuule, kui sa selle täna maha võtas, siis tõnda jälle 2 kuu pärast tagasi selle kinni pärast. Ei ole, see on ootlik viga, kui kondipump koriseb sooja ilmaga, selle ma teen kiiresti korda. Aga nüüd ilma ühe kondita sõita ringi, see ei ole või ootlik ju linnas või midagi. Aga me käisime põldus ka sellegi. Bodyrolli on palju. Aga mul läks meelest ära, alguses see vaata kondipump oli kinni. Aga mingi hetk see tuli lahti ja siis ma arvasin, et nüüd on see teine kont läbi läinud, sellepärast, et üks on küljes läinud. Kurat, no ei tea neid välismaa autoja. Kuule, see peaks Nissani käib appima ja sama konti käid ja autotud. No ei ole, näe. Ei olegi kõik 14 ja 12. No ei ole, siin on 15 ja 17. Siis see on saksa autos nipti võtnud. Ei tea, jah. Pool on saksat ja pool on japanit. Kurest, aga nüüd saab sõita kuredi uue tabasulus uue rekordi sellega. Kas rahvas tahab näha, et ma lähen sellega karika sarre kaasa sõitma või? Huvitav, kas elektriautole mingid äralt nõudnud, kas ma võin sõita sellega või? Ilmselt võib ju, tagaveeluste klassi ja küpsetan kõige BMW-meestele ära või? Võike pead tulekustusüsteemi panema.
Või oma vanni kaasa võtma, kui põlema lähed, visatakse auto vanni. Ongi hea või? Ei, üks pool. Teise seal tuleb isegi püstooliga lasta vist. Ma arvan küll. Ja nüüd ei saa keegi enam kunagi seda lahti. Ja kõrvaklapi mehed on kurdid. Ja. Teeme veermiku kontrolli ka, nagu ikkagi tehakse, kui sa päriselt auto hooldusse viid. Kuule, see tundub hea. See plekk ise natuke liigub. See on jah, kuule, õtsad on ise nii pehmed. Ma räägin, kõik on nii miniatuurne, naljakas on vaadata seda autot. Aga tead, puksid on jumal korras, võib ringkad sõitma minna küll. Ääred on natuke pragulised, aga... Aga hoiavad. Hoiavad. Stabikas, see on nüüd veel oksus, nüüd on parem seda kontrollida. Ja ma tean, et üks stabikas oligi natuke läbi. See on tummine tükk. Ja aga mis siin ongi? Vaatame piduri klatse. Seda ma ka ei kasuta, sellepärast, et mul on see B-generation. Ise genereerib. Rattalaagrid loksutame. On head. Ei lõtku. Väga hea. Ei bringi. Klientile tuleb öelda kirja panna, et rehvid, kõik kaput. Sillare küll oma teha. Ja tagant. Siin on. No mingid puksid. Amordid on kuivad, aga tolmukatted näevad jah, jooksed väga koledad välja. Mootor ja leki, tagant trummelpidur, neid me ei näe või on kontroll avada sinna. Aga vist isegi on jah, aga neid ma ei hakka lahti võtma. See on mingi veepump. Veepump, mingi lisa veepump jah. Tegelikult üks päev ma võtsin selle luugi ära, siit saab ülevalt luugi ära võtta, siis näeb siia peale. Ja seal ongi mingi paisupaaki asjad, vaatasin üle, et vedeliku taseme tuleks normis. Ja näed, siit ma näen ka, näed, siit läheb vedeliku tegelt. See ei ole klaasipesu vedelik siin. See on jautsvedelik, mis käib läbi selle mingi blokki seal. No kui laseme tiffri õli välja, vaatame, mis värvi see on juba. Ja top tip on siin, kui te õli välja lasete ja te kindlasti peate paako tünni lasma selle, mille see turmarketis, siis enne keerake see punn lahti, kust õli sisse saab panna ja siis laske õli välja. Sellepärast on juhtumeid olnud. Kui sa lased alumise punni lahti ja ülemine ei tulegi lahti, kuidas sa ülisid ja sisse tagasi saab siis? Auto katusele, pead teist pidi keerab auto. No, see on järgmine, see on Martini top tip. Või siis lased kõrvale uue augu. Lased uue augu. Et vana hea nali oli nende Audi A4 tiffri korkidega, mis oli kuuskantidega ja siis need ei tahtnud lahti tulla. Ja siis alati lasti alt õli välja ja siis oli see, et ülemist lahti ei saa, siis oli oi kui palju paksu pahandust. Vaatame, kas siit tuleb midagi välja ka. Siin peaks käima natuke alla liitrist või täpselt liitr. Aga vaatame, kes kõige üle vanad. Kus metalli puru on sees? Jah, kus metalli puru on sees. Kas keegi on üldse vahetanud kunagi seda või? Ossu rõsk. Jumal punas, puna on ilus auto F2 või siit poolt igal. Kas tuleb midagi paha? Päris vedel on see ATF. ATF on ikka väga vedel, jah. Punane ATF. No aga... Äkki oli kõige vahetada, näe. See mõjub ju ekonoomsusele jälle, kui õli on alaks leidnud ja kuradi kiselliks muutub, siis see on veere takistus kõik. Sellepärast siin ATF ongi sees, et see vedel oleks. Jah. Noh, palju maha jääd. Natuke tuleb ikka maha kanda. See on see, et õlitünnile tuleb uut õli kanda, mitte vana ainult. Muidu sul vana solvub. Värsik raami peale. Jah. Noh. Vaata, hea tilaga purk on näisk. Ei näe, noh, kirjutama natuke. Pressi. Nägi siia purki ka väga palju jäänud. Ei. Natuke on ikka palju vist. Laseme natuke joosta. No nii oli kõmas. Käib küll. Jah. Ega ma olen juhu sellega rinkale või midagi, siis on parem, kui natuke rohkem õli on sees. Määrib paremini. Ja kui üle on, küll ta hakkab kuskil korgist välja jääma. Kuule, ma leidsin nii huvitav asja veel. Airbag, passenger saab siin teha veel. Ja pardaka lükkad ühele poole, teisele poole, mitte ühtegi tööriista ei ole vale. Siis kukuvad kõik asjad sul pardakast välja. Ja siis sa pääsed ühe luugini siin. Ja siin luugi all on filter. Kurat, see nimi ole puhas, ne. Raha raiskamine. Raiskasid tõrgut 2,20 praegu eurot, ne. No tegelikult natuke on tolmune, no. No ikka on, mõni liblikas on siin sees, ne. Kus uus filter on? On. Toge palun. Kui airbag on alles, ma näen isegi siit. Palun.
Nii. Kuule, aga ma ostin kallima filtri, see on odavam, vaata. Mart nüüd ka, et see on söega, vaata. Nüüd, kui diislimehed ees sõidavad, siis ei tule kurat diisli õhna tuppeki nii palju. No kumbidi käis nüüd? Ma arvan, selle vist ei ole vahetus. Ja kui, kirja, kui ei tea, kumba pidi käib, siis käivad alati kirjad üles poole. See on küll maailma lihtsalt filtri vahetus. Või ma õiksin enne õhkuta, aga kuidas see käib nüüd? Mine tagasi. Äkki oli nii pidi hoopis? Tundub palju oli. Kõrat loll, et ikka loll lollareis. Oligi nii pidi. Auto koristus timelapse oleks ka vaja teha. Tegelikult ma pean ütlema piinudus, kui tunnistuma, et kui ma selle auto ostsin, siis minu arust peale seda... Ma vist ühe korra tõmbasin tolmukaga esimest korda puhtaks. Ja peale seda ma ei ole seda puhastanud. Näe autodokumendid on siin. Nemteshopi teipi peab igaks uuks elektriautos olema. Mingi check Nestest. Keegi on ostnud 10 eurost midagi. Aga huvitav, seda ei ole vaja. Elektriautos väga kahtlane. Väga kahtlane. Karel, üks. See on mu driftika peegel. Ma pidin viima peegliklasid uuesti tegema, sellepärast mul läks üks katki. Panen selle siia, et meelde jääks. Veel mingi tjupp. Ma ei tea, mis on. Nii pole ma leidsin meie ühe kaamera ülesse. See ei kadunud või? No ma mõtlesin, kus see on, jah. Võtame selle siit autost välja, sellepärast, et seda läheb vaja võibolla. Me läheme ju Saksa. Ja. Nii lihtne ongi selle elektriauto hooldus, et selle jaoks pead tervet eraldi episoodi tegema. Ei mängiks välja, peaks mingit lolli hakkama mängima. Nii, 20 minutit läks. Põhimõtteliselt, stabiga kont, difri või käigukasti või difri üli, ma ei tea, kumb siis õige on öelda. Ja diagnoosisime kolina. Tegelikult peaks ole tuled ja asjad ka üle vaatama. Mul vist üks park pirni pole. No ma arvan, et see kolina remont tuleb kõige keerulisem peal siin. Jah. Aga võt, vahepeal teeme ikka random loobid näitu, mis siin garaasis toimub meil siis, millest me täid episoodi ei tee. Traikidest, bussidest ja MV-idest. Võt, teebage like, subscribe, kommenteerige ja näeme juba varsti siis uute videodega. Väga uute ja huvitavatega. Ja kindlasti tuleb põnevat.